Halo guys, selamat pagi, selamat berjumpa lagi dengan saya. Salam kompak, salam seduluran. Oke, habis ini kita akan melihat suasana lapangan kampung kita guys, kampung saya. Ya, mantap. Becek sekali guys, becek. Ini dia. Waduh, nih beceknya minta ampun guys. Ada yang cari jagung muda buat makan sapi guys. Nah, ini lapangan kita guys, lapangan kampung kita Sukorno. Juga di sebelahnya adalah makam. Oke, lumayan juga nih anginnya guys. Ini juga lumayan kencang guys. Kita cari tempat dulu guys. Kita siapkan dulu. Waduh, panas juga. Persiapkan dulu drone-nya guys. Kita siapkan dulu drone-nya. Kalibrasi dulu guys, kita putar dulu. Ya, warnanya udah solid hijau, kita putar menghadap ke atas guys.
gitu guys. Guys.
guys, mantap kali. Seperti ini guys. Oke, kita turunkan.